My Naija people, I don bring una ogbonge Bishop News Story. My name na Nehi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. The First Lady of Nigeria, wey be Oluremi Tinubu, don come show the material cloth wey Nigerians dem go wear on 1st of October to celebrate Nigeria Independence Day. But Nigerians dem don come out to come dey provoke, dey fire bad mouth, dey give her. So upon all the suffering and hardship wey Nigerians dey face, and also the increase of fuel pump pricing, say na this one na im she carry to come give Nigeria, as say maybe say na this one na im go solve the problem of all Nigerians dem. Senator Shehu Sani don come out to come yarn im mind o, say make dem put fine or punishment to those people dem wey be say dem go register for permanent voters card wey be PVC, dem go collect am and dem no go use am take vote on the day of election. Say na the best way to fight against the problem wey be say people no dey like to dey come out to dey vote. The Independent Marketers Association of Nigeria, wey be IPMAN, don come out to come dey vex, say dem no like the decision of NNPC, say dem wan be the only one wey go buy fuel from Dangote Refinery, come sell higher price more than the imported price to dem wey be oil marketers dem. The ogbonge activist wey be Aisha Yesufu, wey be strong supporter of Peter Obi, don come dey yarn say if Peter Obi come out as running mate to anybody for the next election, say she go use her own small power take work against that ticket. Say because why be say na better people for Nigeria na dem dey always dey come out as running mate. Say Peter Obi na the man wey be say e get Nigerians for mind, and he know say Peter Obi go do well if he become president tomorrow. Say so he no go like make Peter Obi come out as vice presidential candidate. Rather, he go like make Peter Obi become presidential candidate. If Peter Obi is running with anyone as the vice president of that, as the running mate to that person, in my little capacity, I will work against that ticket. Because what is this? Why are we always asking the best to be second? The Lagos State Wastewater Management on Monday, September 16, 2024, don close down Craving and More fast food joint wey dey along Egbeda Idumu Road, after wey people wey dey stay around the place dem come complain say fat and oil from inside their kitchen, say dem flush am take enter inside the drainage system wey be say e dey make those areas dem come dey smell, and flies come even dey worry those areas dem well well. The ogbonge actress and also strong All Progressive Congress supporter wey be Eniola Badmus don come show on top this video as she come enter one plane, only she come sit down for inside the business class, and nobody fit buy the ticket to even sit down for inside the business class. Say because things don really cost well well for inside Nigeria and economy don high well well. 16 years old boy wey name be Aziz Tajudeen for inside Janiki area of Lagos State don carry 4 years old boy wey name be Ibrahim take enter inside one primary school compound, come kpai the boy because of 50,000 naira ransom, and he chook the boy take kpai for inside the primary school, come remove him intestine, kidney and also him gbola. As Aziz come out come talk say na one man o, na him tell am say make him bring fresh human being part so he go fit pay am 50,000 naira. This man wey rent two cars, dem come use dem for car race, as he come get ogbonge accident during wey be say dem dey do the car race, he don come dey thank God for him life o. So upon as the two cars dem take get accident, e come scatter well well. He say he survive am, say na only pain na him feel wey make dem take rush am take go hospital. As he come put him account number on top social media, dey beg Nigerians dem say abeg o, make dem support am, say because he don enter debt of 400 million naira for those two cars dem wey be say dem scatter after when he use dem take get accident. See what I'm talking about? The Zonal Command of Economic and Financial Crime Command for Uyo don arrest five suspected illegal Chinese miners for Idi Eka Ibe village for inside Ibeno local government area of Akwa Ibom State. And on September 10, 2024, na EFCC arrest them. This man don come hide for back of door just to surprise him papa as him come fly from Canada to enter inside Nigeria to see him parents dem after 15 years wey be say he never see him parents dem. As the papa come dey cry seriously when he see him own son. Nigerian parents dem for inside Lagos State don come out to come do an ugly protest against Lagos State government, say because of the increase of boarding school fee from 35,000 naira to 100,000 naira. As dem come dey talk say why government wey be say e promise dem free education, na dem go still come out come dey increase the school fee. And on Tuesday, wey be September 17, 2024, na im dem come out to come do this an ugly protest. See people, a lovely parent are there fighting for their child, fighting for the satanic, barbaric idea by Lagos State government. It has to stop. Nobody go to pay 100,000 naira. We are there now. Nobody go to pay 100,000 naira. The senior pastor of Dunamis International Gospel Center for Abuja, wey be Dr. Paul Enenche, and im wife, wey be Becky Enenche, dem don go visit Maiduguri, Borno State on Monday, September 16, 2024, to show love and also support to the people wey be say flood carry their houses and also scatter their properties dem for inside Borno State. And na the state governor, wey Babagana Zulum, na im welcome dem, also come appreciate dem for the good work. Barrister Deji Adeyanju don come out come yarn say the 10 protesters dem wey Calabar police be arrest during wey be say dem dey protest, come carry dem take go court o. Say dem still dey inside prison o, after wey court don grant dem bail of 10 million naira each, wey be 100 million naira for 10 of dem. Say because dem no fit meet up the bail terms and conditions wey court give dem, na im make dem still dey for inside prison go reach now. The Nigeria Correctional Service don come report o, say about 281 prisoners dem dey miss from the medium security prison wey dey for inside Maiduguri, Borno State, after wey flood o carry inside Maiduguri, wey also affect the prison, as those prisoners dem don tuama come run comot for inside the prison. This na Bishop News O'Clock. My name na Nehi. Make una enjoy una day.